Miss Or on the spot. Ka-Miss Or, gusto ba nimo ang pure adventure o ban ang pag-appreciate sa nature? Kuyugi ko kay on the spot nga atong adtuan karon ang Kilubag Falls nga sigurado gyud ko nga ma-fall ka, ma-fall in love sa Katsada. Agi lang ka sa sikat nga 955 Highway, Villanueva Claveria Road ug diri na hapit sa sulod sa Villa Cascada Farm Resort. Nahimutang sa Ginbaluran, Barangay Mati, Claveria, Misamis Oriental. Pagsulod pa lang nimo sa Cascada Farm, tabuon na ka sa nindot nga talan-awon. Nindot nga mga talamnon ug mga friendly nga mga trabahante. Magbayad lang ka og 200 pesos alang sa entrance fee and goods to go na dayon ka sakay sa ilang gitawag nga Jurassic Vehicle. Pagsakay pa lang sa Jurassic Vehicle, medyo makulbaan na ka kay mura kag nag-trail rides. Likuon, subidahon, imo gyud nga ma-experience kay pila pa ka kilometro gikan sa entrance sa kamoabot sa destinasyon. Lisod pud siya baklayon kay for sure hanguson ka sa kakapoy. Gawas lang kung imong trip magmarathon. So here we are na sa marker sa Kilubag Falls. Og nagtuo siguro ka niabot na ta. No, naapatay labangon nga almost 250 steps. Easy as pie lang ang pagkanaog og medyo nagsugod na ang kabalaka unsaan kaha nako pagbalik pasaka. Makahugot ka sa imong ginhawa kay pag-abot sa ubos kay ang imong masaksihan murag sa libro og postcard ra nimo sagad makitaan. Puwerte ka nindot sa waterfalls nga same sa mag-lovers face to face ang peg. Kay nag-atbang silang duha, gitawag sila og Twin Falls. Kay dili lang usa, apan duha ang imong masaksihan nga Katsada. Kung challenge og swak adventure maong imong gipangita, ayaw na og langan, anhi na gyud dering dapita. Kini ang perfect adventure, labi na kung like me, super in love kaayo sa nature. Bisan asa kang angle magpa-picture, grabe gyud ka Instagrammable. Bisan asa ka mag-posing, sure ang pang-profile pictures. Pwede sab ka mag-dive aron imong ma-experience ang grabe kabugnaw nga falls. Explore more sa palibot kay everything about it is truly unforgettable. Kini inyong ka-Miss Or Step Berganyo alang sa Miss Or Radio, Miss Or on the Spot. Miss Or on the spot.